Jangkung. Batur. Alah. Ayo usek-usekan sorangan euy. Ini kudu diaromekeun kabeh. Kan loba keneh anya. Langkung lah. Aduh, aing. Naon ge? Masang bendera. Oh. Pokoknya kotornya dulu. Aduh. Snap. Kemana batu deh? Oi, di kamarana jadinya ikan ningalian urang mah. Ningalian dirinya hungkul. Yuk. Yeay. Ayo dia. Bapak, dan bantuan. Ame, kemana? Dinya. Rekam Majalaya. Goblok, dan bantuan. Sorangan si Sarme kalahkah mantau ting ke mana? Ini ke Majalaya. Tenang, Dek. Keur karaokean. Masang bendera atuh, bantuan lah. Aduh tanu wah. Aduh. Apa boleh pejit? Kemana? Si goblok. Abang kena ulah duitan. Dok, dagoan. Kamu anjir yang ngobrol. Aing sorangan. Alhamdulillah warga teh ini aktif pisan. Pak RT mohon, Pak RT pantun partisipasi nawe ya maunya. Gak? Oi, Budi tuh auh oi. Naon penting-penting gulantungan di monyet. Keur main lang layangan, Budi. Oh, masang bendera, buru mantuan. Ampura ge, orang tuh bisa mantulannya. Ke mana itu? Arek balik orang kalau balik dugem setiap awok ya. Dadah. Budi, dagoan eta rek ka mana? Lain mantuan si Babel. Mai ayo bantuan GG we itu deh. Emang teh? Itu masang bendera. Oh, ayo. Yuk. Bud, bantuan lah si GG anjing memasang bendera. Siap, Mel. Jeung urang mah siap ayo. Mabok wae anjing. Aduh, enak sabuk mah teh. Ayo. Ayo angkal. Iya. Ngulang wae ente. Ayo nama geus baturan si GG karunya tuh. Ayo. Babarengan, ayo. Meh, yuk, beres. Aduh, iya. Si RT, iya. Si Meme, si Nando nyari betul. Aduh, ai. Mau partisipasi pisan. Ayo, orang bantuan si GG. Si Budi dugem gede gue. Ai. Lah, sukan deui lah. Turun aja. Anjing. Anjing. Cangkeng. Siap wae.
Juga ke mana? Tadi pan ayah. Jadi ayah sama gua. Aing di handap meme. Asal suara di handap. Itu sih gak dihanap. Siap, maju, jalan. Dadah. Goblok. Coba, aing ngulungan. Dok, kemana? Aduh, jadi cangkeng. Siap.